Rhaid ni gwynebu e, ni yn y shit. Basically, mae pethau jyst ddim yn edrych yn dda iawn o ran yr ymgylchedd. Mae'r tymheredd yn codi, mae ia'n toddi, mae yna jyst twmeni a twmeni a twmeni o sbwriel. Chi'n deall y pwynt. Mae hyd yn oed China nawr yn gwrthod cymryd algylchu'r byd. So, ni'n screwed os ni ddim yn neud unrhyw beth. So heddiw, dwi jyst am sôn am pethau syml a hawdd ni'n gallu neud I fod mwy cynaliadwy. Tip rhif 1. Mae'r tip cyntaf yn sôn am pethau chi'n gallu neud heb symud na thalu. Defnyddio Ecosia fel search engine. Bob tro chi'n chwilio 45 gwaith, bydd Ecosia yn plannu coeden. A ni angen coed. A maen nhw hefyd I plannu dros 25 miliwn o goed. Mae greatergood.com yn wefan lle chi'n gallu clicio ar y lusen a chi'n clicio botwm a wedyn mae arian yn mynd I elusen. Chi'n clicio botwm. Chi'n mond yn gallu clicio unwaith y dydd, ond mae hynna'n mynd I wneud gwahaniaeth mawr. So, ewch I clicio. Tip rhif 2. Gwnewch yr ymdrech I leihau eich ddefnydd o blastig. Ni'n gallu algylchu loads o blastig though, so mae'n ffain, right? Wel na, mae ddim. Mae lot o bethau ni'n methu algylchu fel pacedi o crisp. Pam? Mae'n anodd iawn ysgoi plastig, achos mae'n bloody bobman. Mae hyd yn oed mewn tea bags a chewing gum. Gross. Mae wedi cael ei amcangyfrif bydd mwy o plastig yn y môr yn 2050 na pysgod. Bydd Blue Planet ddim yr un peth, so dwedwch na I straws. Ni gyd sy'n defnyddio nhw unwaith a wedyn taflu nhw ffwrdd. Na. Defnyddiwch boteli tin, gall cael rhoi tin ffasiynol nawr. Gnewch yr ymdrech I brynu llysiau a ffrwythau sydd heb becynnu. Chi'n gallu brynu loose bananas yn lle bananas efo plastig. Os bysa pawb yn neud hwn, bysa lleihad masif mewn plastig yn barod. Hefyd, mae Lush di wneud shampoos a shower gels heb pecynnu plastig. Mae hyn yn revolutionary, really. Chi hefyd yn gallu prynu brwsio daneb sydd wedi cael ei wneud allan o bamboo a pren. Chi'n gallu prynu loose tea a hefyd chewing gum sy'n sort of organic ar y we. Os chi just type mewn sustainable chewing gum neu rhywbeth fel hynna, mae pethau'n dod lan. Tip rhif 3. Gwnewch yr ymdrech I ddefnyddio'r cwmnïau yma sydd yn trio gwneud gwahaniaeth. Mae yna cwmni o'r enw Hara the Label sydd yn cynnig dillad isaf rili cyfforddus I merched. Mae'r dillad isaf yma wedi cael ei creu allan o bamboo organic a maen nhw hefyd yn cwmni really ethical. Mae Pella yn cwmni sydd yn creu casau sbon sy'n gallu cael ei algylchu. Maen nhw'n casau sbon really cool a maen nhw wedi cael ei creu allan o flaxseed, so maen nhw jyst yn gallu mynd mewn compost. Mae yna cwmni o'r enw Grown sy'n cynnig spectol haul sydd wedi cael ei wneud allan o bren. Mae yna hefyd glitter eco-gyfeillgar ar Etsy a eco-glitter fun. Chi'n gallu cael bron unrhyw beth mewn fersiwn cynaliadwy. So tro nesaf chi'n chwilio am rhywbeth specific, gwnewch yn siŵr bod chi'n wneud y ymdrech jyst I weld beth sydd allan yna. Diolch am wylio a gobeithio mae'r fideo yma'n ysbrydoli chi I fod fwy cynaliadwy yn eich bywyd bob dydd.